Den kuadro di Dia di Betico, m'a bishitá tambe Skol Montessori Nos Fortalesa aki na Paradera. Un ratu hopi ameno ku e alumnonan di tur edat ku nos a sinta huntu. Nan ta hiba nan kombersashon na ingles. Tabata tin entre nan naturalmente nos propio yunan di tera, pero tin tambe yunan di turistanan ku ta bin pasa un par di luna vakansi aki nan i muchanan ta bin skol. Ke men tabata un grupo hopi hopi interesante. Nan tabata sa hopi di Betico, pero nan tin hopi interes tambe pa siña hopi mas di dje. Na fin di dia ta esei ta loke nos kier inkulká den nos muchanan, e konosementu di tur loke Betico a hasi, su bida, su lucha, su sakrifisio, su logronan, pasobra ta asina so nos ta mantené historia di Betico bibu. Mi ta gradisí kinanan tambe tur esnan ku ta laborá akinanan na Skol Nos Fortalesa pa a inkulká esaki den e muchanan. Ku esaki mi ta sigur ku nos ta drentando e siman aki di selebrashon di Dia di Batico na hopi mihó manera mirando kon tur nos muchanan ta asina interesá den e bida di Batico. E tabata un mainta hopi interesante, hopi pregunta, mayoria mi por a kontestá i bo ta mira ku e kuriosidat di nos muchanan ta esei ta e kos di mas presioso ku nos tin.